Deza şima hemini merheba, ma êr futbolcî sıralamış kên, Hakim Ziyech. Em besirmono, em von reqîb nimaj ken, dadî kapalı û ez xatir dadî ti ser ete erzena 3 numare. A, Tanguy Ndombele, en şişko patates. Omi sadece Galatasaray nişna ru, şi kefte we, Burger King non we. Allah cazî ti seyfîyek nîker. Nîdor, ehe, du erzena 9. En Milot Rashica, ailenin yüz karası. En tîya ra şi Beşiktaş, ma belîyînon da ca, kaçıncı hafta yin hawle eşt, yin gî we, diş. Em Barış Alper Yılmaz zî kutik vazdun, qê cê xu nîvinen, ca o kişta raşt ser vazdun, şin ye, şin ye, êr dî evin golun eşt, ez zî erzena 5 numara. Em Dusan Tadic. Em Dusan da Tadic von oyuncuk delalî ama Fener id kê ken diye ez ya hes nîken. Edin Dzeko, en xayîn mîkrob ti pef kîn gine erd. Pî Allah belê ti mîtî. Ama te extîyar ez se xatir te extîyar diye xatir yê ser ete erzena 8. Kom vêjen? İsmail Yüksek. Willa peto ya ti nîşnasna. Kusur mi meon. Aha. Lucas Torreira. En yo kênêk dir vêjen, o kêna zî kerawa. Ez xatiro kêna ser ete erzena 2 numare. Kerem Aktürkoğlu, en Hec Kerem, yi ra von, o zî büyücü nomî Mustafa, ana kirdin ya. Harry Potter. He. En Harry Potter, en besilmo. En şu Hec ha. En şu Hec, Hec Kerem, ete erzena yo. Ferdi Kadıoğlu, wile 4 numara mend. Peto wile ez tira cara hes nîkena, ama ete erzena 4 numare. Derê ma vun şima vun se. Mi doğru sıralamış ki yo nê.